Dhá Chluais Chapaill. Bhí rí éireann fadó agus Labhraidh Loingseach a b'anam dó. Bhí nós aisteach ag an rí seo. Bhíoch a cheann clúdaithe ige a gcónaí, fiú a bháin nuair a bhíoch phleá ar siúl. Chuir an nós aisteach seo úna ar na daoine. Headmhartha a áil amach áfach cad ba bhun leis. Pártaí folt an rí uair sa bliain, agus chuirtí chun báis an fear bucht a dhéanach an bearr. Lean an scéal mar sin go ceann a bhfad. Bhí bantrach ina cónaí san áit, agus bhí éon mhac ó bháin aici. Dá a bháin fuair an mac scéal árális tultaí dúna rí chun folt an rí a fearr. Nuair a chúla an bháthar an scéal, hiag sí go raibh an bás in ann dá mac. Chúis sí go dtí dúna rí agus chas sí í féin ar a dlúine ribhe. D'impeas sí gan amach a chur chun báis. Bhí trua ag an ríide agus gheall sé gan an mac a bharú. Tháinig an mac go dtí dúna rí. Bhain an rí a cheannahhartaide agus chonig an fear óg an bhraithart. Bhí Chluais Chapaill ar an rí. Gheall an fearóg nach licthúg sé rún an rí le héan duine beo. An sin, bhar sé folt an rí, díal an rí go maithé agus chúis sé ó bhaile go sásta. Hamil ina dhíth sin, d'éirigh an fearóg bróite. Nuair nach raibh bishop a teacht air, chuir a bháthar fios ar an dochtúir. Scrúdaigh an dochtúir é. Dúirt sé leis an mac go raibh rún ach nádaige agus gur bé an rún sin ba bhain leis an tinnis. Ní feadh bishop ort Ar sa an dochtúir leis, gur ghuileadh tú an rún as a cheann. bhí an fearóg go buíochas. Bhí ceolta ige gan an rún a ligean le duine beo. Bhíonnig sé an scéal don dochtúir. Cháir an dochtúir. Ní gabhairt an rún a ligean le héan duine beo. Ar seisin. Céalnach go siúl agus an chéadchrán chascairt ar an móthar lig do rún leis. Chuaigh an fearóg amach a siúl. Chonig sé crán bra mór a fás ar thaobh an bhóthair. Chúis sé an ann chuige agus chuir sé a bhéal in aice leis. Dhá Chluais Chapaill ar Labhraidh Loingseach. Ar seisin a gobar. Tháinig bishop air go luath níos sin. Níor a bhfad an níos sin, gur tháinig duine de criteoirí an rí go dtí an crán céanna, agus bhain sé ábhar crite as. Rinne sé an crit agus gléas sé í. An oíche sin bhí phleá mhór ar siúl inniu na rí, agus iarg ar an griteire ceola heann. Bhí crit bhrá nua ige, agus d'éirigh sé go fhamhar. Ba bhrá le Labhraidh ceann na crite, agus ba bhrá leis an criteire seo, thar gach criteire eile dá raibh sa dúl. Bhí gach duine ina thost. Leag an criteire a bhéire ar na taobhta agus chosa sé i sean. Ach má thosaigh, ní ceol das a chúla gach duine a teacht dón grit, ach na focail seo.
Dhá Chluais Chapaill Labhraidh Loingseach. Léim an rí in áirde agus é buile. Haltar an creatada sin chun báis seis. Rís tamil áfach, dimig an airg de. Tháinig náire nuair a chuoinnig sé na daoine go léir a chuir sé chun báis chana chun an rún a ceilt. Scuil sé séir an pritere. Níor chlúdig an rí a cheann ná a chlúsa ón lá sin amach.